ngiphinde ke ngithathe ithuba ngibulise umoya ingcwele, uliseke kutata, ngibulise kutata befundisa kumzimba wonke kaKristu Yesu. Haleluya. Senguvito ngake ngisasindisiwe. Haleluya. Ngoku ke bangcwele ixesha lokuba ndinikele inkonzo. Haleluya. But before ndinikele inkonzo kunamazwi nje apha kuYohana ndisikelelayo. Haleluya. Yohane chapter number 14 verse number 15. Uthi pha uYesu xa ethetha, ngoku ke ndiyahamba ndizanishiya nomthetheleli. Haleluya. Which is umoya oyingcwele. Haleluya. Uthi ngeneni kuba ke niyandithanda niyangcinana imithetho yam. Haleluya. Uthi lowo ihlabathi lingenako ukumazi. Haleluya. Haleluya. So sibona nje ezinkonzweni ezininzi kunje ingxaki umoya oyingcwele akekho emabandleni. Haleluya. So njengoba thina sesilapha isinga sinhliziyo zethu zinganolangazelela ukuba moya oyingcwele hlala ngaphakathi kwethu. Haleluya. Sibona emabandleni kunje ingxaki bafuna ulonwaba abantu. Haleluya. Ingasa okanye umoya oyingcwele akasekho, bafuna nantoni na abantu enokwenza into ngabana bonwabe because into eyenza kube nencasa ngaphakathi ayisekho. Haleluya. So namhlanje isikingasa uba nobani athi umoya oyingcwele ungandedluli nami. Haleluya. Kule movement uzawuyenza umoya oyingcwele neyami impilo ithatshe. Haleluya. Abantu abazohamba noThixo ngabantu abanomoya oyingcwele. Haleluya. Funeke uqiniseke nje usindise unomoya oyingcwele. Haleluya. Haleluya. Sawunikezela inkonzo ngokuhamba nomoya oyingcwele wena. Haleluya. Moya oyingcwele makabe iguide impilo yakho. Haleluya. Makabe ngumkhokheli wakho umoya. Haleluya. Cela ke sihlabelele nikezela inkonzo egameni likaYesu. Amen. Wembetha amandla njengengubo, wembetha amandla njengengubo, wembetha amandla njengengubo, Nkosi, Nkosi yami, wena wembetha Take it.
ngibulise abefundisi bonke bese ngibulisa ibandla likaKristu. Haleluya. Ndingumfundisi uSivungu, ndisindisiwe, ndixolelwe izono. Ndiyazalwa ke kwilali zaseMqanduli, ndihlala kwindawo yasePinetown KwaZulu Natal. Haleluya. Size kwinkonzo enkulu kule service esikuyo, inkonzo yobhabhadiso. Haleluya. Inkonzo kaMoya Oyingcwele. Uyabona ke inkonzo kaMoya Oyingcwele idinga abantu abanenhliziyo elangazelelayo. Ufuna nje abantu abathi ndinxaniwe Thixo, futhi enhlizweni nami ndigcwele ukulangazelela. Haleluya. Namhlanje uMoya Oyingcwele uzawusebenza kule ndawo egameni likaJesu because inkonzo yakhe. Akwazeke ba uMoya Oyingcwele enkonzweni yakhe angakwazi ukwenza umsebenzi wakhe. Futhi into endiyithanda ngoMoya Oyingcwele, akenzi lento elindelwe ngabantu, wenza izinto ezinqabileyo nezahlukileyo. Into ayenze ekseni ngo-6 o'clock asimazi uzokwenza ntoni ngo-10, but eyona nto ebalulekileyo neyona nto efunekayo kwesi sikhathi sikaMoya Oyingcwele ngabantu abathi xa beze enkonzweni bavule inhliziyo zabo bathi Moya Oyingcwele andiyazi move kaThixo, into yokubana namhlanje uMoya Oyingcwele uzawumuva kanjani, kodwa into endiyaziyo into yokubana nama ndizushiyeka. Ayo, haleluya. Noba aba balapha phambi kwam ngabantu abebebheke emanzini beyobhabhadiswa ngamanzi, kodwa angawoku umuntu esententeni anganomthandaza athi Moya Oyingcwele nami ndiyangena kulibhabhadiso. Ayo, haleluya. Ngoba I assure you uMoya Oyingcwele uzawusebenza namhlanje. uMoya Oyingcwele namhlanje uzawusebenzisa inkonzo yakhe. Jonga ungaziprogram into yokubana kuqhela ukwenziwa kanje okanye ndiqhela ukubona kusenziwa kanje, but enhlizweni yakho ithi Moya Oyingcwele angifuni ushiyeka. Yenza lento ithanda ngempilo yami, mina ngiyayivula inhliziyo yami, ndiyalangazelela Moya Oyingcwele, ndiyalangazelela Moya Oyingcwele. Lankazuka ikhuselo
Haleluya. Sizawufumana ke izwi lethu la namhlanje kwincwadi kaMateyu chapter number 3. Izwi lesibini silifumana kwincwadi yaZenzo chapter number 2. I lay my life before you, oh Jesus, I adore my life, before you, Jesus. Kuthiwa sifungo endini. Hallelujah. Sorry ngabe ngathi sisiphithiphithi siyavana bazalwane. Yeah, but kodwa ngathi uya ndibambe ngathi uya uzawujula ngespeed. Siyavana bazalwane. So ndikhalela ingase qala sibonakalisa into noba ezawujula ngespeed but ngoku na esi speed azohamba ngaso ayisosamoya wakugqirha. Siyavana nabazalwane because akukhona olulahlekiso lulapha phandle ndithilekelwe ilonto into yokuba ngoku nake njengoba ezawuthetha kufuneka sazi ukuthi uthethiswa ngumoya ingcwele and kuzosebenza umoya ingcwele. Haleluya. Kunale ncwadi yezenzo wena sifungo apha kule ndawo andiyazi babe kushumela uPhilip noba bekushumela bani apho bahlangene khona negqirha. Siyavana nabazalwane uze kengoku nake xa befika bona elagqirha xa kufika amadoda nathiko elagqirha lona belinceda abantu ngomoya wobugqi. Ane niyayibamba khawuleza lokho uyibamba ubesoyichilile ungathi uyayibamba nje sifuna umuntu ozawuza nevesi sifuna umuntu ozawuthi sifuna umuntu ozawuza nevesi cha banansi le vesi ayikho apha kwincwadi yezenzo chapter 8. Yeah, yena utata uzoza nayo la mavesi wakhe but ke ngoku nasifuna ukuthi ukuvela ngoba umoya ingcwele bazalwane apha phandle wonke umuntu okothi usindisiwe uthi unomoya oyingcwele. Ale so wonke umuntu osindisiwe unomoya ingcwele kume intende ezinjengale
azimina amahluko kulena intento ezimileyo zinje ngalela but and futhi zithetha ngoYesu. Siyavana nabazalwane njengoba sithetha ngoYesu nje zithi zinomoya oyingcwele. But kube apha ngaphakathi ententeni ufumanisa ukuba usebenza umoya wobuqi. Ngoku nasikho ke ngokuthina kwelo qala lokuba siyasebenza ngomoya wobuqi. Ngoku nakuzosebenza umoya oyingcwele. Songa iseya affecta nathi lento lapha phandle. Iseya chaphazela nathi ukuba sithi sawufika phakathi komoya wobuqi singawuqiqi ke ngokumoya wobuqi ngoba umoya wobuqi umoya oyingcwele kwawona uqala kangesiqale siwahlule ukuba usebenza kanjani. Sofuneka wahlule ke ngokumoya oyingcwele usebenza kanjani. Umoya wobuqi funda ke ngoku sesifumene Ncwadi yeZenzo chapter 8 verse number 9. Kuloo dolophu kwakukho indoda egama linguSimoni. Ithi inhloko indaba ezimnandi zazishunyayelwa eSamaria. Kuloo dolophu kwakukho indoda egama linguSimoni. Yes. Owayeselethuba elide esenza izimanga esaziwa phakathi kwamaSamaria ngemilingo yakhe. Ayibonga amantwana bazalwane ngemilingo yakhe. Wayezenza uthile obalulekileyo. Wayezenza umuntu othile obalulekileyo esebenza ngemilingo. Engeke kuna imilingo yenza ngathi ungumoya othile. Amen. Yenza ngathi ungumoya othile. Njengala yabona ngoku ndisana chiyeke lento kokubana imilingo lana yesenzo uSimoni ngokuna ile isayilento yenzekayo but ke ngokuna yenziwa ngabaprofeti bobuqoki beyikhapha imilingo yabo ngegama lika Yesu. Iyavakala nalento ndithethayo bazalwane bayikhapha ngegama lika Yesu. Yena wayesenza ngobuqi. Ubuqi into ngathi apheleshwe lokanye apha ekuthethe senzeka lento yenzeka ngespirit. Ubonakala ingathi umoya othile andithembi umoya othile lo moya ungade ubambe ibe ngathi umoya kaThixo kanti umoya wedimoni. Asiwona umoya kaThixo lona ke ngokuna uluntu lonke lale dolophu yaseSamaria lalithathe lilandela lo muntu kuba lisithi alemazi ukuthi ukuthile abancedayo njengangoku nakulebisha abantu bathi balandela abaprofeti babuxoki kuba lesithi bayanceda. Athi ngokulula ulahlekisa umuntu umlahlekisa ngento yena uThixo phakathi but ingekuye uThixo. Safela ngona thina ngona sabasamkela uJesu sibe nale ndaba yokuqika ukuthi kwakuna umoya kaKristu okanye umoya oyingcwele lasishiya naye kumoya oyingcwele akasebenzi ngendlela yobuqi. Andi Jongani basela Jonganga unomoya oyingcwele ufunde iBhayibheli yamangqina kunento enyakazisa umzimba emanyungesi uyikuthika iBhayibheli yamangqina uyilahle. So xa usifa umprofeti wobuqoki ethetha kunalanto uyifumana xa ufunda iBhayibheli yamangqina ngoba xa ethetha umprofeti wobuqoki kunento enyakazayo edikayo because uthetha umoya wesikizi. Yo, thatha umoya wesikizi. Njengoba kuthetha lo mprofeti wobuqoki kuthetha umoya wesikizi. Jonga akanyamazeleki noba somjonge eTV, akanyamazeleki noba somjonge kuYouTube. Uyathika ukhawuleza umdlulise ngoba umoya wesikizi, umoya wobugqirha. Njengoba kutshiwo eBhayibhelini kwathiwa ngexesha lesiphandiso kuzawuma epulpiti. Apha epulpiti kuzawuma ngokungathi kunyuwe ngegama likaJesu. Zinto ezidikayo zime epulpiti yengaba
Funda. Verse number 10. Saye indidi zonke zabantu kuloo dolophu zimhlonela. Zimhlonela indidi zonke edolophini. Xa ifikile wema stadium emthatha umprofeti oqotho okanye wama eholweni esithi wona kuloo ndawo. Hallelujah. Ufika hlonishwe ngumuntu wonke. Imillioneza zaloo dolophu okanye abayiprofesa zaloo dolophu. Fika zomisa imoto zakhe zabo zonokutsho ngoba behlonipha loo mntu ngoba loo mntu uza kubugqi bakhe. Uthatha inqondo yomuntu. Ayawayaziwa yonke lento lapha enkonzweni. Babesithi unamandla obuthixo. Phinda. Babesithi unamandla obuthixo. Babesithi unamandla obuthixo. Sikhona izinto zilapha eTV, zilapha South Africa, sithi basithetha ngani South Africa. Zilapha South Africa, but sikhona esihlabathini lonke. Sikhona lapha eSouth Africa. Bavela besithi banamandla obuthixo. And ubonakale indimbane yonke yo umntana nqame neyogqibela balekele khona. Uyafuna amandla into engathi ngamandla obuthixo. Into engathi ngamandla kaThixo. Bembiza ngokuthi ngumandla makhulu. Uzothi mandla makhulu. Mandla makhulu. Umiza ngokuthi ngumandla makhulu. Omnyathi ngumlomo wezulu. Yindlela yezulu. Uyayibona le nto ezinjani? Banamagama abizwa ngawo. Banamagama abizwa ngawo. Funeka ngoba unathemba bona wamkele uYesu. Ugcwaliswe ngongcwele uyiqonde yonke lento. Awenzi noba intoni. Ilisikizi lento. Ilisikizi. Themba lisithi iBhayibheli silisikizi. Ilisikizi nyani uyayiva njena itsho kuhamba umzimba. Uthetha lo muntu ngethetha uhamba umzimba yamvuma kuhamba umzimba. Thembethetha umzimba yahamba. Kulisikizi njena ingasanga ikhethe ingase ningamumva. Impilo ayithethayo. Umoya wobuqi, umoya wesono, umoya wesikizi. Moya ongcolileyo, moya omdaka. Papi wabona kuzusebenza moya omdaka, but nawe ukhathazelwe zazi izinto ngoba uyazibukela ku-YouTube, uyazibukela TV, unamathele. Ngexesha unamatheleyo uyijongileyo kungekho nto ilisikizi kuwe ukuba uyidlulise, ukuba uyigcine. Hayi, iyakungena. Incwadi yakho awunayo into eyiqikayo eyahlulayo eyahlulela wena. Kwakuna umpostoli unathi umfana kuba lo mfana usuke uzothetha ethetha ezafaka umoya ozakwenza into yoba wahlule. Ungabukeli nje ku-YouTube wakho, ungabukeli nje TV yakho. Njengoba iBhayibheli isithi ayibawe ulahlekiso kuzawude kulahleke nabendlu. Ababendlu bazawulahleka akuba bavanga abanye ngomoya ongcwele bavile entanayo abakangenwa kumoya ongcwele bafokase nakwephinde. Babemhlonele kuba wayesebamangalise ixesha elide ngemilingo yakhe. Mangalise ixesha elide ngemili ngoba amabanga xa ujonga abaprofeti boqoqo abahlonelwayo eSouth Africa ngoba imilingo yabo ibangela into yoba bahlonelwe. Imilingo seyibangene abantu baseSouth Africa, imilingo yabaprofeti boqoqo seyibangene le milingo ilisikizo. Angaziba lisikizi kuwe ungenayo umoya ongcwele. Ilisikizi kwaba nomoya ongcwele. Kuthini umuntu abona izinto ezilisikizi zikaSathane? Wena uzayijonga. Ngexesha ndifuna ukuphinda le ndawo. Ngexesha ujonge umprofeti omqongi phaya TV iyangena le nto. Ingena apha kuwe. Hayi bo bazalwane, uzawuthi umprofeti omqongi
Ngaphinda umoya ngcwele kakungeni. Masiyeke ukubukela intshumayelo zabaprofethi bomqondi ngoba ayisikhulisi endlini kaThixo Lord. Because lo moya uyalo empilweni yakho kanti xa unomoya ngcwele uyahamba. Conference uyahamba because akubukela lezi zinto. Abantu bazala ndina-wife andishilo nathi nditye idatha zika-12 ebusuku. Into ndivele nathi ndisapheze kulaa wife ndiqale ndabona ngathi ndiqale ndabona uhanisi ndathi nantsi iziphiya yo hayi ke ndaphetheka qha andifuni nezinye. Ungacinga bafana hayi tata eqaphaya kulaa datha ka-12 ebusuku hayi ucinga bafana ubukela abaprofethi boqobo ndibonyanya etivini ndingekabunawifi ngoba into abayiphethe yonyanyeka inisikize emehlweni wabo, inisikize ezindlebeni zabo, andikwazi nokuyiva, andikwazi nokunamathela. Hayi bo bazalwane, ithi iBhayibhile wafika uJesu ena-12 years emadoda amakhulu ehleli, wawuvula kwakhe umlomo anamathela amehlo amadoda athi ntshoko uJesu. Sinento enamathelisayo, ukuba ngabaye kunamathelisi le nto akhula kuyo kodwa kamoya iyanamathelisa ithi mayima wenze, ithi make ndingadluli apho ke ndimvele umntu futhi. Moya ngcwele uyakunamatha, uyakutsala moya ngcwele. Uthi lo mfowethu ugqirha ulithile igqirha kodwa bathi bakukholwa lithile igqirha lilahlekisa abafundisi kumhlaba olingana kuba bayahamba bayothwala kumhlaba olingana. Ngiyamthanda uCutting Edge ngoba uCutting Edge usibuyisela izinto sizibone esihlakene nazo apha ehlabathini. Wahluleke ngoku wena ngoba uvele waya kumhlaba olingana wafika wababuyisa. Hayi bo ukuze thina singabapostoli silumkise ibandla ukuba liqinqa liqonde ngabafundisi abathwalayo ngoba abafundisi abathwalayo baphethela moya wesikisi, bamkeliswe nasikisi. Kulidimoni lelo iza bonke bathanda baba kodwa bathi bakukholwa intshumayelo kaPhilip yeendaba ezimnandi. Lokakatsho wathi indaba ezimnandi kwela gqirha. Hayi bo bekavela indaba ezimnandi ba bekavela indaba ezimnandi ba into ezakulahlekisa ke kuba profeti bokuxoxa uba ungayiqondi ayiveli indaba I mean kuvela igama elikaJesu. uJesu uzindaba ezimnandi but ke ngoku xa ungena moya ngcwele noba uvele xa ungena moya ngcwele uzawucinga abafana lo muntu uthetha indaba ezimnandi kodwa xa unomoya ngcwele noba uthetha ngegama likaJesu na uzawufuna uba lisikizeli nenawulilandelisa ngegama likaYesu ekugqibeleni xa lithetha le nto yayo. Lenzi ngathi isignishi igama likaYesu. Noma sesihamba sonke lapha etyalekeni. Kodwa bathi bakukholwa intshumayelo kaPhilip. Bathi bakukholwa intshumayelo kaPhilip. uPhilip wayengumshumayeli othunyiwe. uPhilip wayengumshumayeli othunywe inkosi uYesu. Eshumayela indaba ezilungileyo zobukumkani bukaKristu, ekhwaliswa ngamandla kaMoya Ngcwele ngoba ukwela qela lalamkeliswe uMoya Ngcwele kwincwadi yeZenzo chapter 2 apho baphuma khona bayoshumayela. Uzofake ngotata usifuka khopho khona zokhupha nomoya ubuqa ulapha kuwe ubukela qhitha beprofeti. That's why sithi thina xa sinifundise niqhubeke because kulwa umoya kaThixo esithethisayo kunye naloku wena wabaprofeti.
kulento kuyithi ukuswela ulwazi bayathabalala abantu ngenxa yokuswela ulwazi. Xa ungaba usindisiwe ungena foundation enguKristu nomoya ongcwele uKristu otshilwa ngumoya ongcwele, loo nto ithetha ukuthi awunalo ulwazi. Awunalo ulwazi ngoba umoya ongcwele akekho. Umoya ongcwele uzosititsha indaba ezithethwe nguKristu. Umoya ongcwele uzosititsha indaba ezithethwe nguKristu. Uthi uzawunikhumbuza aphinde anititshe. Umoya ongcwele ukhumbuza intshumayelo kaKristu. Mandithi uyavuselela intshumayelo kaKristu aphinde atshile yakhe into, ngoba unezitshilelo and yakhe into iyadibana noThixo uyise noThixo unyana bayangqinelana. Akayingqineli uThixo into yesikizi, akayingqineli uThixo into uYesu into ethethwe lisikizi. uSathana uyayingqinela imilingo yakhe, ngoba ngalo lonke ixesha uzamazamana nokuchitha. Esake ngomna wena uzawuthi umkile emfundisweni yenyaniso, umkiswe ngumoya wesikizi, ngoba wena ujamelene nomoya wesikizi ubusuku bonke. Uthatha ka-12 uyitshela kwaprofeti bobuxoki. So ngibona kakuhle ndakushumezela lo tube wakho. Kodwa bathi bakukholwa intshumayelo kaFilipi yendaba ezimnandi ezingolawulo lukaThixo, ezingolawulo ngobukumkani oluthwasileyo negama likaYesu Kristu. Ithini le ndawo kulena elithwasileyo? Uthini undikulolo kule ndithwasileyo? Uthini lona? Uthini le ndithwasileyo? Ikweni ke bakholwayo nguFilipu eshumayela indaba ezilungileyo zezinto zobukumkani bukaKristu nezegama likaYesu Kristu. Weba iBhayibhile ithi phansi kwalanga kwagama liphi esilinikiweyo? Sinikwe igama likaJesu. Lilo lodwa igama likaJesu, ayilo gama lamprofethi uphile. Abahlakaza abaprofethi namhlanje baphuma lelo moya wesikizi wabaprofethi bobuxoki. Funeka uphume utraineke enhliziyweni yakho. Umoya ongcwele uzothi zinzi kakuhle. La manzi kuyongena kuwo akazi ukhupha moya ubuprofethi. Nada usukuyenze uzothi ngeke singene emanzini ufane nedada ingathi lingene emanzini liphune umili, ngoba kapha kuwe ngaphakathi ugcwele umoya wabaprofethi. Wawuphuma umoya wabaprofethi empilweni yakho. Xelela womoya ithi hamba moya wabaprofethi empilweni yakho, hamba moya wabaprofethi enhliziyweni yakho. Moya ongcwele ngena ngaphakathi kwabe ngegama likaYesu waseNazaretha. Bantu bamkelwa le message, ngoba noma beshumayela imessage abayifumani, abasayifumani umoya ongcwele ngokuna sebeyifumana babu kwiintshumayelo zabaprofethi abashumayelayo, ngoba bazibukele pha ku-YouTube. Umuntu wazinze kodwa umprofethi yokuxokilo ingxaki nebangela bazinze akho nto ibonakalisa, akho nto ithi njengoba ndisiva le nto ndifisikiza. Noma babini bathathu kodwa bazophuma namhlanje beliyifisikiza. Khathara ulawulo lukaThixo oluperfect iza Kwabhaptizwa amadoda kwamakhosi. Ulawulo sishumayela ulawulo lukaThixo oluperfect. Elinjani? Uyayibona le shirt endiyinikile le? Iqaqambile, iyaqhakaza, iperfect. Yo, Jesus, iza Kwabhaptizwa amadoda kwanamakhosikazi. Kwabhaptizwa amadoda namakhosikazi. Yeah. NoSimoni wakholwa. Ayibo, umprofethi wobuxoki naye wakholwa. Yeah. Funeka kusindiswe nabaprofethi bobuxoki, kusindiswe namagqirha, abantu abenza ngobuqu. Yeah.
uzawuthi nxa wena Thixo abantu yo uzawuthi nxa wena xa kusiza uprofeti wokuxoka apha athi ndizosindiswa ndibaxokisile abantu akube wena uthe nguye yena uzobukela ku-YouTube i-UCPL ishumayela indaba ezilungileyo zobukumkani bukaKristu obumkhupha umuntu esonweni obumkhupha umuntu ebugqi athi gqi yena ezofuna lo Yesu uhamba nomoya ingcwele ngoba into ayenze ayibonileyo wayesenziwa ngumoya ingcwele ize yayihlaba inhliziyo yakhe aguquke isazakwenzeka loo nto waza akuba ebhaptiziwe waguquka noSimoni akahlukana noFilipi akafunga ukuhlukana noFilipi waguquka wagcwaliswa ngumoya ingcwele akohlukana njengoba bazalwane ayikohlulento xa ayibaya awohlukani nomthunywa kaNkulunkulu xa ubhaptiziwe nyani ngumoya ingcwele awuhambi ukhangela uhlala kule ndawo ngoba le nto ilapha kuwe ngaphakathi iloko imanile hayibo yeke no ndibambe yeke uyayibona le nto yenze yasathi nna yenze omnye nomnye wathi nna haleluya njengoba ethe nca namthi nca nje ngunonayi kasipasi siwasohlukana sohlukana kodwa ukuba uphakathi kwethu uye wakhona ongelwe ngumoya wesikisi kuzobakho i-distance kufanele uzoshumayela uzolibale loo nto ukuqwalaselezana ekhwantiswa imimangaliso nemiqondiso awayeyenza uFilipi yabona awuthiwa imilingo le esenziwa nguFilipi esenziwa ngumoya ingcwele ayomilingo le ayibobugqi obu imimangaliso miracle miracle hayibo kaloku siphethe wonders and miracle thina ngenxa kamoya ingcwele ngoba mntu endingakwazi ukuzenza but njengoba ndikufundisa isiphiwo sakho wena onaso siyathula ngoku kala sanoba ungathi ubiziwe akala sanoba ubiziwe kodwa singekafeli kodwa sizawuvela ngoku uzothi umente sokabazalwa hayi my God ndihambe ngokula nohanisi ndathi kokule kuhanisi sikwexesha senoti ndathi masincameni ngoku le ntente le ntente masincameni ngoku ihambe iyoshumayela uyothi ufika umnqophiso abesezinikile uthixo intente engaphezu kwale xa sincamele singabe simkonyele ntente ngoba sinkonye into yoba kungeni imiphefumulo nesiphiwo sizogqabhuka ngendlela emangalisayo noba mna anaso esiphiwo ndisinikwanga but wena usinikiwe tena ufuneka wena uhlale right position kuzokwenzeka izinto ezinkulu ku-2025 ngoba ukayazi awukatshilekelwa ase jonga ibandla bazalwa kamoya ingcwele alinaye no one elithembele ngayo no one elithembele ngayo no matter how many years usinsiwe ucimba fama uhlobo ngiyamazi kodwa lungaphakathi kuhlobo lakumazi hayi lengxaki uzawunika isiphiwo sakho sakubaleka ngendlela imali nawe uzoxakana nento enayiba kwi-right position uzoxakana nento uthi nofana uthi nca uFilipi bathi bakuva abathunywa eJerusalem ukuba abantu baseSamaria balamkele bathi bakuva abantu abathunywa bakaNkulunkulu eJerusalem ukuba abantu baseSamaria balamkele ilizwi ngomshumayeli uPawulo ngomshumayeli uFilipi bathumela uPetros noYohane khona
bathunyelwa bakhutshwa Jerusalem ngoba uPhilip uShumayela kwakhutshwa amadoda kaNkulunkulu ngoba bazalwane nokungangumshumayela kodwa kukulanda uShumayela ukhona isithungu kwanyulwe kuphuma umthunga ayonyathela khona ukuze izinto zonke. Hey, my God. Undrive by Jesus. Moyiza nkonzo kaMoyingwe. Iza manga baba bethunya bakhutshiwe. uPetros noJohane bathumela uPetros noJohane khona bakufika khona babathandazela abakholwayo ukuba bamkele umoya oyingcwele kuba wayengeka bafike noba bekhona umoya wayengeka bafike noba bekhona socinga bafama xa ulila ufikele umoya oyingcwele ufika kwangwale jonga usaliliswa kuba wena uxakekile zingxaki zomzwa wakho kuba usafene nasengqondweni une-strategy songathi ufuna novula imehlo ufuna ulinganise lowa ulilayo jonga abazalwane iBhayibhile lithi vala amehlo wakho xa uthandaza uba ngabe uvala amehlo wakho soze uba uyawavula amehlo wakho ngumzalwane uthandaza soze wafumana amandla kaThixo jonga yabona ibazalwane ndingumthunywa kaNkulunkulu umthunywa kaNkulunkulu xa ethandaza uyaqimela umthunywa kaNkulunkulu xa ethandaza uyawavula amehlo ukuba wena uzawuthi notata uyawavula amehlo nawe wavula amehlo ulate awukathunywa wena usafuneke wakhiwe awukafikeleli awukazufika sozufikeleli nakwelo didi nokuba uvula amehlo akavula ngoba wena wavula avuliswa umoya oyingcwele izazi amadoda abathandazela ngoba bebengakahlelwa umoya oyingcwele bakufika khona babathandazela abakholwayo ukuba bamkele umoya oyingcwele kuba babengekafiki wayengeka bafikele umoya oyingcwele nje babebhaptizwe egameni lenkosi Yesu egameni lenkosi Yesu bebengekabhaptizelwa egameni likamoya oyingcwele kuba nomfonelayo kulesenkonzweni aba bantu bamamkela umoya oyingcwele bakuba oPetros noYohane bebabeke izandla bamamkela umoya oyingcwele wamthina umoya oyingcwele bamamkela ngathi ngiyakhila my God bamamkela umoya oyingcwele akilento wamkela umoya oyingcwele bese kushuka uvula inhliziyo ukuvula inhliziyo akuvula umlomo hayi omnye wezalo yena udala ivula inkosi yenzikanjani akathambile haleluya Jesus afika amadoda amakhulu uSimoni akubona ukuba bamkele umoya oyingcwele bakubekwa izandla ngabathunywa wafuna ukubanika imali oPetros noYohane esithi nami ndiphendla amandla nami ndiphendoni khona ukuze nabani endimbeke izandla afumane umoya oyingcwele uyabona isekhona ingcambu yomoya wobuqa yileso ikhuphayo ngoku apha kuwe yileso iphumile apha kuwe ngoba izaphazamisa le ngcambu ingcambu omnye uthatha isikhawulelo esiqalekiso sefamily yakhe sabo wabo but wawuthatha isiqalekiso kuba prophet Uxoki because bashumayela ngomoya wesiqalekiso ndithengiseleni athi namadoda waphendula wathi uPetros hambuye kufa kunye nalo mali yakho hambuye kufa
Shumayelani imali bazalwane, but siyayazi ukuthi umuntu unosindiswayo kufuneka anikele echwayitile enhlizweni eqhutshwa ngumoya oyingcwele lokho engaqhutshwa kuba izothenga. Haleluya. Njengoba nina ninikela ngothenga ioil, ungaqhutshwa unikela ngokuthenga isipho kanye sikamoya oyingcwele, uqhutshwa ngumoya oyingcwele ukuze uvuleke ingcango zezulu, ukuze ungabi sisithotho somzalwane, ngoba ukunikela yenye iphathi yokubona uhlala umoya oyingcwele egcineke ngaphakathi. kuba ucinga ukuba isipho sesisa sikaThixo, uba ngabe ucinga isipho sesisa sikaThixo singathengwa ngemali, akunanxaxheba kulomsebenzi wenzayo, kuba iingcinga zakho azilunganga phambi koThixo. Guquka kule nkohlakalo yakho. Noba sebhaptiziwe usakhohlakele. Usakhohlakele. Ufuneka guqukile. Aswaye ababahleli basindisiwe, abantu xa ngenalo ibhaptizo ugcwala inkohlakalo. Bone kukho amaqembu. Guquka kule nkohlakalo yakho. Uthandaze ukuba uThixo akuxolele ngale nto inje, kuba ndiyabona kangaka uphikene nokuyenza. Kuba ndiyabona ukuba unekhathi elilizonke. Ikhathi elilizonke. Uyayivala? Ikhathi. Uyintoni ikhathi? Impakamo ne? Lento yenzayo iyonyanyeka. Inomditsi. Nezonke. Ngesingesi thini? Ethi ngesingesi. For I see that you are in the gulf of. For I see that you are in the gulf of bitterness. Waye ulikhoboka lokungcola. Kwenza iminyaka emingaka kanti khonzela ukukhoboka kokungcola. Ebandleni kaNkulunkulu. Sela umoya oyingcwele lapha, sela nona. Sela nona. Sela umoya oyingcwele. Sela umoya oyingcwele. Sela umoya oyingcwele. Efika empilo ukhupha ezi zinto. Ezi zinqabu zobuhaka. Ezi zinqabu zobuhaka. Ezi zinto zikwenza isizothe. Ezi zenzo zenza umuntu onganqweneleki. Uyaqina? Utheke uSimon kwaPetros noYohane, "Dincedeni izinkosi. Nindithandazele enkosini." Hayibo. Uthe uSimon, hayibo kodwa ayinenhliziyo yokuguquka le. Inenhliziyo yokuguquka. Hayibo inenhliziyo yokuguquka le. IBhayibheli lithi ozayo ngisayumlahlela ngaphandle ne. Ozayo ngaswayela lapha konke ukuthi awuphuma umnyango uvuliwe, ongena uvuliwe. Asikwazi ukulahlela ngaphandle ongenayo. Ozixela uyaphuma asinangxaki yakhe. But siyayazi ba uba uphile wabuya, noba bephuma uphile wabuya. Siyabula sithi inkosi ba. Uyahamba waqonda. Uthini lo mfana? "Dincedeni izinkosi, nindithandazele enkosini." Nindithandazele enkosini ukuze zingandihleli zonke izinto nizithethileyo. Uyabona izinto ezithethe zolani? Imani akasizanga nomuntu kodwa uyayazi into ethethwa indoda kaThixo. Uyayazi into ethethwa indoda kaThixo. Izakwehlela impilo yakhe endingomu bakhe kuzaba mandundu. Yo. Ncwadi yaZenzo chapter number 2. Sawufunda verse 1.
ngela xesha xa ufunda incwadi yezenzo uyayibona into yokubana yincwadi kaMoya Oyingcwele. Okwesibini kwakulihlazo ngela xesha lakudala into yokubana umuntu angabi nawo amandla kaMoya Oyingcwele okanye angomphathiswa ngamandla kaMoya Oyingcwele. Because kulihlazo into yokubana ube likholwa kodwa elingambethwanga ngamandla kaMoya Oyingcwele. Ngamanye amagama noba uthi usindisiwe kodwa kwela kwaMoya uze. Ngamanye amagama awugqokanga lutho, ungumuntu expose kwimimoya yonke. That's why uvele ube lula ithi noba iyafika imimoya ifika kuwe ngoba awembethanga. That's why noYesu abafundi bakhe wabanika umyalelo othi ningayenzi mistake yoba niphume eJerusalema ningaqalanga nomphathiswa qala. That's why uYesu Kristu wayengenandaba nemimangaliso eyayisenziwa ngabafundi bakhe, kodwa lesenhlizweni yakhe wayefuna uvusa abapostile abombethe ingubo kaMoya Oyingcwele namandla bathi noba behamba kodwa bohluke ngengubo abayembethe. Sizothandaza. Cela sifune incwadi yezenzo. Incwadi yezenzo chapter number 2. Chapter 3 verse number 16. Kufunda Matthew chapter 3. What Matthew chapter 3? Cela ufundele verse 11. Verse number 11. uYohane umbhaptizi inhlokondaba. Mna okunene ndinibhaptizela enguqukweni ngamanzi. Kodwa lowo uzayo emva kwam unamandla kunam. uJohane uNkulunkulu umnikeza iministry okanye ubizo lokuba makashumayele inguquko. Athi emveni koba eshumayela abantu baguquka kunento endiyithandayo phambi koba ndithethe ngenguquko. Ithi iBhayibhile uJohane uyindoda eyayinxiba impahla okanye yayigqoka isikhumba senkamela, ukudla kwakhe ingamaqhwangi nobusi. Kuthiwa wayehlala ehlane ngasemfuleni iJordani. Ithi iBhayibhile abantu babesuka kwindawo eziphezulu, besuka kwidolophu nakwi-big cities baye kule ndawo uThixo akuyo. Kwakungenandaba into yokubana uJohane okanye kwakungadingeki into yokubana uThixo kuzasebenze kumele kwakhiwe i-auditorium, kodwa babesiya kwindawo bathi xa befika kulo mshumayeli ingumshumayeli ojongeleke phansi okanye awuthi xa umjongile ngathi akho kanto kaThixo engaphuma apha. Bathi mabefika kuye wayebathatha abashumayeze athi qala mabaguquke kwizono zabo. After beguqukule ezonweni abathatha ababhaptize ngamanzi. Ubhaptizo lamanzi lithetha into yokubana umzimba omdala uyafa. That's why umuntu xa engena emanzini uyatshona wonke ngaphansi kwamanzi. Njengetshona phansi kwamanzi umzimba wakho omdala. That's why xa ubuKristu usisidalwa esitsha yonke into ekuthiwa yinkanuko ubukade uyenza ngalo mzimba iyathathwa iyangcwatywa phansi kwamanzi. That's why kuthiwa ubhaptizo ngamanye amagama ukufa ngokupheleleyo. Uthi mawuphuma phansi kwamanzi uphuma sewunomzimba omtsha. Yiyona nto uJohane leyo abayithi uthi makashumayele uguquko. Haleluya, ngegama likaYesu. Uthi noba nje mna ndishumayela kanjena kodwa isekhona indoda elandelayo ezayo emveni kwam. Mna ndinawo amandla woba ndingagqoka neembadada zakhe ngoba yena unamandla ngaphezu kwam. Wabe sekhulisa ithembiso wathi bonke abakholwa kuye nabamlandelayo bazawubhaphathizwa ngomlilo nangoMoya Oyingcwele. Uyabona namhlanje noYesu wahamba waya kule ndoda
noyesu wayiqonda into abanobizo olubekwe phezu kwakhe akasoze akwazi ulipasa ngaphandle aqala agqokiswe kuqala umphathiswe ngamandla kamoya oyingcwele. Hayi bazalwane, uze kwela kwamoya xa ungenawo umoya oyingcwele. Xa ungompethanga ngamandla kamoya oyingcwele ulihlazo lekholwa. That's why wazi into ezihlasisayo, that's why ungena emakhukwini izinto ezikoxisayo ingakawemphethanga. Awekho la mandla kaThixo apha kuwe, ngoba amandla kaNkulunkulu akwenzela uhaphele phezulu. Jonga abazalwane kwincwadi yezenzo bathi abapostile xa bebhabhathizwa ngomoya oyingcwele beyi-120 abazalwa balapho kwavele kwathubula imvuselelo. Aphenduka amagqirha, basindiswa abaprofethi bamanga bakhulu, kwasindiswa abantu abaninzi. Kwenze njani? Kwehle umoya oyingcwele wafika wangena phakathi kwabo. Sizawuthandaza, sizawuthandaza. Ngicela ufune incwadi yezenzo chapter 2. Incwadi yezenzo chapter 2 hlokondaba ukufika kukamoya oyingcwele. Ukufika kukamoya oyingcwele, verse 1. yebazalwane izakwenzeka ngoku le nto. If wena isekhona into osayicingayo imondo yakho isamwe uleyithi, wena abavula inhliziyo yabo bazabona umoya oyingcwele sebenza ngoba eli lixesha lakhe, lena inkonzo yakhe umoya oyingcwele. Jonga abazalwane njengoba silapha, umoya oyingcwele ufuna ukwenza imvuselelo, kodwa ayikwazi ukuba khona imvuselelo kungaqalanga kwaqala ubhabhathiso, kungaqala kungekho umlilo. Ayikho imvuselelo ungekho umlilo. That's why noyesu athi nina njengoba ningabafundi bami nithi umoya oyingcwele nomlilo. Siyafunda verse 1. Ekufikeni komhla wePentekoste babehlangene ndawonye bonke, babehlangene kanjena nabo ngesaquphe beva isandi esingathi kukuza komoya omkhulu. bathi besathandaza ngesaquphe behleli phezulu kwavakala isandi somoya Uvuthuza esibhakabhakeni uvuthuza phezulu esibhakabhakeni. sayizalisa indlu ababehleli kuyo. Indlu ababekuyo yagcwala kumoya oyingcwele. Kwabonakala amadanga njengathi zilwimi. Wathi omnye mayibheka omnye wabona amadanga omlilo ngoba selefikile umoya oyingcwele. Wathi omnye mebheka omnye ayikho enye into ayibonayo kodwa ubona amalanga omlilo. Hayi babazalwane, elo sawude selikhona ngoku, selikhona ngoku, lowo mlilo selukhona. Ufike kathi abantu abazathi umoya oyingcwele nami ndiyawuthatha lo mlilo, nami ndiyawuthatha lo mlilo, nami ndiyawuthatha lo mlilo. Usazowuthatha naku lo mlilo, naku lo mlilo uyatholakala, naku lo mlilo uyatholakala, nakala amandla kamoya oyingcwele. Yatha naku mlilo, awuphakamisisanga sakho, vula inhliziyo yakho, ivula inhliziyo yakho. Ayafakala lamandla, ayafakala. Isakha sakhe sesikole ententeni, sesikole isakha sakhe vula, vuma, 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 vuma. Gena, gena, gena kalubhabhathise, gena, gena, gena. It's
Uminya ngabantu.